Kaham norok jotono haino hai ani blog no nai tongman bagai tini ang tabuk se mai mui songo ngat thajin sim phunuk jagli atam male an mobile lo battery kri karan bo kri chin parawo kai tabuk ang tok bahan songi tongo desi tok bahan nangno phunuk gana iko nai tongdi norok abo khai daru snamo daru phayo songdi ni jumno khunu no bagi sanai tam male bongro sanai kri sino khai sengsekon sawo bongro na saya toy bo saya ke mama kai srai rok sawo daru sawo asno ko nai tongdi snamani rok phunuk man liata nakasi dia muni bagai ano iko omuke mobile nai tongo omuke boy nai tongo ke angkhe tini bati bo bok nai tongdi mairing bo ihi angke ko ani tula bo furanjak khanap ke nongno phunuk nai putula rabui tula furanjak spring tula amuke ang me kisara abja hai nok bai share khali ata mane abo ungli ya hanai taisa phunuk gana nai tongdi bati bo bok sajak ama bok sai kha amuke ko bok jangai tongkho hani wa rok tongo hanai bogo wa bo tong sini ko bati ke ani age kisara man tongo norok nai phunuk gana first time rap mani serungpur ta ko iko oboke naithokliya first time ungko mani ba naithokliya ung tongkhata hi tai kaisa tongo second time rap mani tongo di phunuk gana ika ke burui amse bukuk thepajak yang sele mani kobang iko aha kalai thangka iko jama ungko bini frog rok khaijak khnai raberi tongo ani manai an bobrang jukta iko toksa bo swnamjak kaisa tongo ang iko toksa asok no tabuk tai kaisa swnamui tongo iko abo khai swnambai ko complete ungya ko phunuk nai swnam mani phunuk nai longno ang ke golap buba rok bo swnam mano beno swnamya ko age swnam mani rok tongo abo khe baksa borok telangkha nongno phunuk manliya asokno moja bo omo first time moja rap mani cherai bwsarok ni mane belai chikon thangka abo khe kebo kan manliya cherai bwsarok hi iko ke tai jura kaisa ke an toini bo sujungno rwkha agartala tongo borok first time rap mani obo phiyaba haino imaisin jora o ang tinta tupi rap kha tinta tupi rap mani bisingo kaisa toini bo sujungno rohorka te kaisa ani friend ni buslano te kaisa ani bai ni buslano rohorka ke besi rapli ang kasang mani sele rohni rapli ata finally ang mai khore asukha mai jana hanai salbo bai klai kya tui tu bai drup iko mai jana ni ke iko naidi engko wak dantokrama songjak singkha to dantokrama hano ke kosoi bwtui gudok kisa mia hone chakhai gorokhe tok bahan thasing songman no phunuk mani ngo yabo chainai legena bo suthok amukhe ani bwsai songo ani loge song tini ungko wak dantokrama songman dabo bo tini songmani kosoi bo bono songo kosoi bwtui bono songo mia furu simisa ang chakri songka engke baba gudok khaika tini khe tohan ang songo wak dantokrama ya thekle saplei laifang ru chakri songman ta thoka abo kosoi bwtui ang to karan kosor phongjago belai no thoka kosoi bwtui bo an loge songmani thoka ani blog o nang nai tongmani bagai belai hambai tei hamjangmani mani bagai ke haino hai malai sinai next blog o nai tongdi joyasak naithokjak khe like khaidi hamjak khe comment khaidi share khaidi tei subscribe khaidi hambai।